Ceffyl Hela Marchogaeth y Pwysau Trwm ac 3 yn y dosbarth yma, ond yn haeddiannol iawn o'r wobr gynta, mae Cynthia Higgins. Greu y clowfa. Rhif 1579 yn y catalog wrth y manach gild Paul ac allan o'r gaseg Maid of Lisrow. Ac beth edrych, mae graen dda arbennig ar greu clowfa edrych yn hynod o dda heddiw. Oes mae fe, a mae fe'n geffyl eitha profiadol. Mae fe'n ennill yn y cylch hyn o blaen. A mae fe hefyd wedi bod eisiau ceffyl y flwyddyn. Mae wedi cael tipyn o brofiad, mae'n gwybod beth yw ei swydd. A mae'n edrych yn eitha cool fyna, ynddo e? Chwarae teg. Y riban goch, y rhosglwm holl bwysig yn cael ei cyflwyno i greu clowfa. Ydych chi'n gweld yn union y maint a'r trwch wahanol sydd y fan hyn? Ydych. Yn osgeiddig iawn. Wel, y beirniad Nathan Arnold. A Charles Upham. Bryd fel Angala fyna. Bryd o tipyn o gyffylau o ansawdd uchel dros ben ar gyfer sioia a hefyd neidio. Llon gyferchiadau gresog i Cynthia Higgins a greu clowfa yn ennill y dosbarth i'r Pwysau Trwm yn adran y Ceffyl Hela Marchogaeth. Well, Meg, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations winning the heavyweights here at the Royal Welsh. Sut ti'n teimlo? How are you feeling? Over the moon. I know you haven't ridden this horse well. Win y perchennog sydd gyda fi fan hyn. I chi wedi bod yn neud y hyfforddi a pob dim gatre. Sut ych chi'n teimlo gyda'r canlyniad heddi? Wrth y bodd, achos mae'r fenyw sy'n bia'r ceffyl yma, mae'n drenu, mae'n sal ar hyn y bryd, so mae'n ffili bod yma. A mae wedi bod mas blynydde fel steward a wedi judgeo'r Supreme ar cyn nawr. So gobeithio bod hi'n gwylio o gatre ac yn hapus iawn gyda'r canlyniad. So Cynthia Higgins, this one was for you. A mewn â ni'r pencampwriaeth nawr te Megan, felly pob lwc i chi a pob lwc i chi win. Diolch.